Ouais, moi aussi j'étais bourré, ou pour dire la vérité, complètement déchiré cette nuit-là. Mes amis croulaient sous les tables, et moi, j'étais sorti me promener, avant de décider de quitter la soirée. De toute façon, ça servait à rien. J'avais l'impression de me foutre en l'air, bien plus que de m'amuser. Ce soir-là, j'avais la tête ailleurs, et j'avais pas l'esprit à la fête. Je divaguais dans mes pensées, comme un générique qui revient. Mes pensées viraient toujours au même sujet. C'était débile, et pourtant, je n'avais aucun contrôle. Alors telle une victime, je me laissais dépasser par les émotions. C'est con à dire, mais cette nuit-là, tout ce que je voulais, c'était être seul, à rêver, et à penser à tout et à rien à la fois. C'était rare, mais j'avais pas le moral. J'ai pris mes clés, et je me suis éloigné, sans faire d'histoire. Mon pote a croisé mon regard et est venu me voir. Il a attrapé mes clés, en m'expliquant que j'étais pas en état de rentrer, surtout pas après tout ce que j'avais ingurgité. C'était l'hôpital qui se foutait de la charité. Il tenait même plus sur ses pieds, lui, et pourtant, il a essayé de me sauver. Dans son regard alcoolisé, je voyais la peur et l'angoisse, tandis que dans mon esprit endormi, je voulais poursuivre mon objectif. Quelque chose n'allait pas. Son regard était fuyeur. Quand tout à coup je lui ai demandé ce qu'il se passait, il s'est mis à tout déballer, comme s'il savait que ce moment-là était le dernier qu'on partageait. Son verre à la main, il s'est mis à chialer. Tu sais, t'es mon frère, et pour rien au monde, j'échangerai notre relation. T'es celui qui m'aide à avancer, celui qui arrange tout, sans même le faire exprès. Je t'aime. Et ouais, c'est con à dire, mais je voulais que tu le saches. Je pourrais partir dans un monologue, mais je ne sais pas si tu m'écouteras encore dans quelques minutes. Donc je te la fais court. Je tiens à toi comme pas possible. Et putain, qu'est-ce que c'est rassurant de passer du temps à tes côtés. C'est un peu comme être transporté dans un monde parallèle et tout oublier. Frangin, écoute-moi, regarde-moi et prends-moi dans tes bras. Tu sais, ça fait trop longtemps qu'on se connaît. Et ce soir, je voulais enfin te dire que t'es mon modèle. Et oui, car tu réussis tout ce que t'entreprends. Je suis fier de toi. T'es un peu mon ange gardien, donc t'es forcément devenu mon exemple. Putain, qu'est-ce que je t'aime, frérot. Sur ces mots, il a perdu l'équilibre avant de tomber dans mes bras. Il m'a tenu l'épaule avant de me dire que j'étais un bon gars. Il m'a supplié de l'appeler quand j'arriverai à destination, avant de sourire et de repartir direction les bases de la musique. Assis dans la voiture, j'hésitais à mettre le contact. Il m'avait touché avec ses mots et son discours parfait. Il m'avait touché, donc moi aussi, j'ai voulu lui dire à quel point il comptait. En même temps, c'est plus facile de parler avec l'alcool qui montait. Je sortis un petit cahier, puis écrivis quelques phrases, et des centaines de souvenirs qui me remontaient avant de démarrer, et de laisser le cahier par terre. J'habitais dans le patelin d'à côté, donc il n'y avait aucun risque. Ma vision était à peu près claire, et ma lucidité refaisait surface petit à petit. Dans l'habitacle, encore une fois mon esprit s'était égaré. Plongé dans l'obscurité, je réfléchissais. Cette nuit-là, la lune était grande et pleine. Elle m'inspirait tant. Les étoiles étaient de sortie, dans le ciel quasi bleu. Soudain, la couleur des lampadaires m'a réveillé brutalement, et je me suis retrouvé face à cet homme, qui marchait désespérément. J'ai voulu l'esquiver. Un coup de volant à gauche pour me déporter, mais c'était trop tard. Je l'avais déjà heurté, et fini ma route dans un muret, ensanglanté. Les urgences sont arrivées, juste à temps pour déclarer mon décès, après avoir percuté un innocent sur le bas-côté.